Ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗсене тивӗҫтерекен кӗнекесем кирлӗ. Хулари чӑваш ачисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтнине паян чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем кӑҫалхи форум вырӑнне Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне ахальтен суйласа илмен. Чӑвашсен классикӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа музейра кӑҫал вун-вун конкурспа квест-вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Тепӗр пулӑм тӗп хулари чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗ йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та 2015-16-мӗш ҫулта пирӗн чи тумалли пысӑк ӗҫ вӑл чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсен 10 ҫул хушшинче тунӑ ӗҫе пӗтӗмлетсе кӗнеке кӑларасси. Тата секци ертӳҫисемпе калаҫса татӑлса хамӑр ӗҫе ытти регионсемпе ҫыхӑнтарса Тутар Республикипе, Мари Республикипе, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсемпе пӗрлешӳллӗ ҫыхӑнупа тухса аталанса малалла ӗҫлесе пырасси. Форумра чӗлхепе тата культурӑпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва хускатрӗҫ. Калӑпӑр, чӑвашла пӗлменнипе ҫамрӑксен театрӗ лартакан спектакльсене сахал ача ҫӳрет. Вӗсене чӑвашла калаҫма вӗрентес тесен вара урокра калаҫни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Классемпе коридор стенисене те чӑвашла стендсем вырнаҫтармалла. Хулара та чӑвашла ҫырнӑ паллӑсем пулмалла. Вӗсем яланах чӑвашла сывлӑх сунатӑп, Анисия Павловна тесе чӑвашла сывлӑх сунаҫҫӗ, кӗске хуравсем чӑвашла калаҫҫӗ. 30 ҫул чӑваш чӗлхи вӗрентетӗп. Ҫавӑнпа та татӑклӑн калама пултаратӑп, чӑваш чӗлхине хула ачисем вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗрентекенсем уроксенче мӗнле ҫӗнӗ майсемпе усӑ курассине каласа пачӗҫ. Галина Абрамова вырӑс шкулӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Чӑваш чӗлхин правилисене вырӑс чӗлхипе танлаштарса ӑнлантарнӑ унта. Хальхи вӑхӑтра, паллах, ҫак культурӑсем хушшинчи диалога аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлетпӗр пулсассӑн, эпир пирӗн мӗн тумалла? Материала танлаштарса памалла. Вырӑс чӗлхинче мӗнле, чӑваш чӗлхинче мӗнле? Чӗлхене сыхласа хӑварма пурин те тӑрӑшмалла, пӗтӗмлетрӗҫ вӗрентекенсем. Чи малтанах вара ашшӗ-амӑшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.